إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى روح سيدنا صاحب الراتب وتوليشة وقاس العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن أولي بن محمد الأحدثهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل من ربهم والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وفي محمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وفي محمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وفي محمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. ربنا واعف عنا وخذ الذي كان منا. ربنا واعف عنا وخذ الذي كان منا. ربنا واعف عنا وخذ الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي
يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرجا يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين أصحاب المهتدين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس فجل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورسولنا محمد عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته إلى سيدنا المهاجرين الله حمد بن عيسى وصونه وبرعهم أن الله يعطى الجنة في الجنة ويكسر مصوباتهم ويضيف حسناتهم ويحفظنا بدهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا وبركاتنا وصالحا وعظيم وعظمهم ونفعنا بالدنيا والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة على سيدنا الأستاذ المعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلي وأصوله وفرعهم وجميع سادتنا علي بعلي وأصولهم وفرعهم أن الله يعلي درجاتهم من الجنة ويكثر مصوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بدايهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا ببركاتهم وصلاة وأنوارهم وعظمهم ونفعنا بدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من الغلبات الأرض سادتنا صوفية أينما كان وحلت أبوابه من مشارق الأرض إلى مغربها أن الله يعلى درجات من الجنة ويكثر مصوبات ويضاعف حسنات ويحفظنا بدين وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركات وصل وأنوارهم وعظمهم ونفعنا بدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين من الفاتحة سيدنا صاحب الراتب وكتب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الهداد وأصوله وفرعه أن الله يعني درجة في الجنة ويكثر مصوباتهم ويضعف حسناتهم ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركات مصارف أنوارهم وعظومهم ونفعاتهم في الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونفاتنا روحك فدعيت الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين ولمن حقق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين من أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحم ويفرج كروب المسلمين ويرحم ويشفي مرضهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتان والمهن والمعتدين والمتعددين من قريب أو بعيد ويرقي أسعارهم ويغزر أمدارهم ويعطي كل منا سلالة من يرضى الله ورسوله ويقضي ورسوله على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير وفي وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهله. الفاتحة. ما شاء الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله في نعمك في مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال جلالك من عظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وسلم وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في الموت وسلم وسلم على سيدنا محمد في الملائكة على يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك بأدياننا وأنفسنا وأموالنا ولنا كل شيء أعطيتنا. اللهم جمعنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياتك من كل شيطان مريض جبار عنيد وذي عين وذي باغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. ومن جميعنا بالعافية والسلام وحفظنا بالتقوى والاستقامة وعدل ومجيب الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجانك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كمال مطمعة الأرضين وقوتنا يا رب الراحمين. قل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم ولأصحاب الحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم ولأصحاب الحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم إلى رسول المهاجرين الله عن عيسى ثم إلى رسول محمد محمد وفرحهم ثم إلى رسول حبيب عليهم وسلم ووالدين ووالديهم ووالدين
وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. وبارك عليه أيها المصطفون إلى يا جمالي صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا يخلق صلاته يقظة ومناما. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. الجنة ونعيمها سعة لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ما لها في الأنكر كوكبا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ما سرك العصبة نسب سابا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وكل من للحق يصاب. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واغفر وارحم من كان. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وبلغ المطلب مطلبا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مذهبا. يا ربي صل على محمد يا ربي
بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على الرحمن الرحيم الحمد لله الذي سبحانه الواضح برهانه المقصود في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه وسلم وخلق الحق وتوعين علمه وبسط له بالطيب المنة وجرت به أقداره بالحسنى أنزل الخلق وجعل به رحمة علق الأجل تنزل بخلق الأجل عمل الرحمن صلى الله عليه وسلم به بعلم سهلة القلوب فما جاءت بدل يكرم في المجلس وعجب يعتقد الذي برسم بالحق الإحسان صورة كاملة ظهرت بين الكريم محمود ترجج على وجود وترجع البردع والوجران ذو التكريم اللهم صل وسلم وشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد المرحوم الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم الكرسي واسعة لأقضاء بانتشار فضله في القريب والساعة وله الحمد الذي لا تعصى عفره بالتعداد ولا يتمتقر بكثرة صلى الله عليه وسلم صورتها هذا الإنسان صلى الله عليه يتشرف بوجوده سفلا وتنتشر أسراه في الأكوان فما من سر تسرى به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا قلب سروره قد روانا بحبيبنا أما العنام نوالا جل من شرف الوجود بنور ثمر كون بهجته وجمالا قد ترقى في الحسن على المقام
العيون فيما اشتره بشرا كاملا يضيع الضلال فيما قد رفعوا رفعة في صونه وكمالا وسبحان الذي أبرز من حضر امتنان ما يجعل وصفه اللسان ويهار في تعلقه معاني الجنان انتشر منه في العالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق بارك الله من إله كريم بشرتنا آيته بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين صلى الله عليه وسلم فاجأت هذه بشارة وطلبها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تغرب بها اللسان أما تضمن الجنان من التصديق بها والإعلان بها في صدوره من الإيمان كواعده وضعه على أهل اليمين من شر ذلك الإعلان وتصديق الشوائب صلى الله سيدنا محمد عبدك الصادق في قوله وفعله مبلغ عن الله ما عمل تبلغ لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وعد الأمانة وعظ الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة جعل للمبشرين سراجا وقمرا منيرا صلى الله عليه وسلم أعظم من التي تكرم الله على البشر وما أوصاه من نعمة انتشى شرها في البحر والماء صلى الله عليه وسلم بأجل الصلوات وأزمائها وأزكى التحية وأوسائها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبذل فيها فعلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواقيت الله وأقبل عليه خالد القمر صلاة يتصل بها روح صلى عليه صلاة صلاة يتصل بها صلى عليه وينبسط في قلبه نور سر تعلق به وحبه ويكتب بها بعناية الله في هدبه وعلى آله وصحبه
فمه الذين اتقوا صوت المجد بقربه وتفيعوا ظلال أشرف الحسن بغمده وحبه مع أكثر الأنواع من اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه يا الله يا
Oh
تنسون والكون كله يسبي ويمشي بسرور وابتهاج بقوم جوع شرك هذا سراج والعيون متسرقة إلى الرؤوس متسرقة إلى التقاط جوائح الناس وكل دابة كريس نطقت بفصيح العبارة وأعلنت بكمال البشارة وما من عمل نغلت في ذلك العام إلا تطفيعا لأبي غلام من الرقة وسعادتها ولم تزد الأرض والسماوات مقدم ختم يعترف فرح بملقد أشرف البريات بكرسي من عالم الخفاء إلى عالم الزور بعد تنقله في البطون والزهور فأنزل الله في الوجود مجد التكريم وبسط في العالم الكبير معدة التشريف والتعجيب بفضل البشر الكريم اللهم صل وسلم مع الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم وبارك على محمد فحين قربا ودعا هذا الحبيب أغلق السماوات والأرضون ومن فيهن بترهيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسجى وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعج سبحان الله والقدرة كشفت من هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم النور نورا وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر لودعه أمة ثانية لجنة المسعود وسبقت لها بها فحدثت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي قسم الله على وجوه وجود هذا المولود فانفلق سبع جمال من النور عن أماد فقس الحامد المحمد وجعل لله تعظيم صلى الله عليه أشوق الأغضاب ابتهاج قلبي وجود بالمصطفى أحمد ولآخر الكون وسرور قد تجدد
بجمال بقائه حواسة الأوفار والضياء مستبين إلا السابد حيضا فينا عطاء جماعا فاخر المؤمد صلى الله
وبارك عليه وعلى آله ولقد تصرف صلى الله عليه وسلم في الأمات الأبرار بمطر الطريق ونباته بطون الغرام كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم خلقا وخلقا أوله لمن ذلك نصرا سبقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا فرره فلا يقول ولا يفعل إلا معروفا له القرة والجود مستوي على المعركة جراه المسكين وجابه مجابة معملا وهو الأب سميع الرحيم بنبي الأرمان وله بعثه التي أخلاق الهيبة القوية التي ترتد منها فرائس الأقوياء من البرية وبنفسه تنصرف الذنوب والمنازل وفعل من ذهنه تطيب المجال لسوى المحابل صلى الله عليه وسلم يوصف الثمانية والمقارن بخلق والخوف بأسرع في خصوصية فما من محمود إلا وهو القانون سيد الوجود صلى الله عليه أجابت باسم الله بجسده وله على ملكه ومكانه وشافع أنت علامتها عافية على نفسها وقد بدل القلب من أول الوقوع من النبي الكريم وإذا أكرم الله به هذا المقرب من التكريم والتعظيم والخوف العظيم صلى الله عليه من وقال السلام على السلام عليك النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك ورحمة الله وبركاته السلام عليك النبي ورحمة الله وبركاته عليه الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم وشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الفاتحة من الرحمن الرحيم يا ذا العمر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين ولما ضرب في دار عصاة محمد عبودا توجهت الى الله متوسلا بسيدي وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ان يجزيه بمشكورا وفيه محمودا وان يطلب في عمل مقبولا وتوجه في توجهات خالصة وسيلة موصولة اللهم يا من إليه نتوجه عمل فضعه غافرا ولا تبعه فتغشى من خيوط الغامرة نتوجه إليه يشرف وسائل يديه سيدنا مرسل عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أما رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك كاملة مستودع أمانتك وفي شرك وحمي رعاية دعوتك الساملة ألا في الأقوال المعقوبين لك ومحسن أشرف أفر في كل موضع من مواضع قربي ومظهر فاتهم ذلك في بالك وسائر شر أهل ذلك سيدنا قولين وصف الثقلين العبد المحبوب الخالد المصوم بأفضل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى عطفه من أحبابه اللهم تقدم إليك جعل النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف العظيم العظيم عبد الله ورسوله بعين عنايتك وأن تحفظنا من جميع أقوالنا
وتقبل منا جميع رعايته وحسن وقايته وأن تبلغنا من شرف قرب وإليك وإلى حد الحبيب غاية عملنا وتقبل منا ما تحرقنا به من نيتنا وأعمالنا ولا تجفي عن حبيبنا حاضر وفي دراية الدماء من سلك ولحقك وحكمنا معدم لعهدك من الحافظين اللهم إنا نعلم في رحمتك خاصة فلا تهرمنا وذنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تهيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء من الدين وتوجهنا إليك مستغفرين أن تقابل مذنبا منا بالغفران والمتابع سائر بما سار ومعمل بما عمل وأنت تدعو الأنصر هذا الأبي ووضر ولا بقدر وشرف عز والدنا ووالدنا وعلى قبرنا وودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ومع الإسلام والإيمان بأهلها مع نورا معنى وسورة واصبر اللهم قربة المقروبين واقضي إلينا مدين واغفر للمسلمين وتغفر التائبين وانصرنا رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر موتنا والظالم وابتعد ذمتك من جميع والأبطال وإذه بتأييد عندك ونصر على معين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا وبإذنك من الذنوب وخطايا وعذبنا في عمل من طاعتك وصدق في عزمة قائم وإجابة وفتنا وفتوفنا والمسلمين أجمعين واختم لنا من جميع الكاذبين وصلوا على الحج من الحاضرين وصل وسلم على هذا العبد المحبوب لأسامي الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى لك مقاصدنا واغفر لنا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى لك مقاصدنا بالمصطفى بل المقام اغفر لنا ما مضى واسع الكرم الحمد لله رب العالمين وعلى آله ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Yang terhormat para habaib dan syaraib, wabil khusus Al-Habib Muhammad bin Abdul Hayy As-Segaf yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, dan juga yang terhormat dan sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya apa yang ulun sampaikan nanti ada terdapat berupa kesalahan dan kekhilafan. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumih fid dharaini amin. Wal maqalatu saminati an jamhuril ulama'i ay aksarihim rahmatullahi alaihim ajma'in.
yang artinya makalah yang ke-8 daripada mayoritas para ulama. Makalah yang ke-8 daripada ucapan para ulama, kebanyakan para ulama. Rahmatullahu alaihi, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat atas mereka, amin ya rabbal alamin. Ujar sebahagian para ulama, innallaha akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karamatin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memuliakan ia akan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan 5 kemuliaan. Dengan 5 kemuliaan. Ini dikatakan oleh kebanyakan para ulama. Ujar kebanyakan para ulama mengatakan nabi kita itu Allah beri kemuliaan ada 5 kemuliaan. Akramahu bil ismi wal jismi wal ata'i wal khata'i wal ridha. Allah berikan kemuliaan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu dengan namanya, dengan jisimnya, dengan pemberiannya, dan dengan kesalahannya, dan dengan ridha-Nya. 5 macam ini yang diberi oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara yang 5 hal ini tidak diberi kepada nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi yang lain saja kada diberi, apalagi umatnya dan apalagi kita sebagai umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammal ismu fanadahu birrisalah. Adapun Allah memberikan kemuliaan kepada nabi kita dengan nama, bahwasanya nama nabi kita annal isma, bahwasanya nama, panadahu birrisalah, maka memanggil oleh Allah akan nabi kita birrisalati, dengan panggilan rasul. Kenapa kada memanggil nama nabi kita langsung Allah? Karena Allah memuliakan nama nabi kita. Karena Allah memuliakan nama nabi kita, maka Allah memanggil akan nabi kita dengan panggilan rasul. Walam yanadahu bil ismi, dan tidak memanggil oleh Allah akan nabi kita bil ismi, dengan nama aslinya. Kama nada jami'al anbiya alaihi salam, sebagaimana memanggil oleh Allah Subhanahu wa taala akan sekalian nabi-nabi. Sebagaimana Allah memanggil akan sekalian nabi-nabi. Allah Subhanahu wa taala memanggil memanggil nabi kita dengan panggilan rasul. Sementara Allah memanggil nabi-nabi yang lain dengan panggilan nama aslinya, nama yang sebenarnya. Mislu Adamin wa Nuhin wa Ibrahim wa ghairihim, yaitu seumpama ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim, dan yang lain-lainnya. Kan disebutkan di dalam Al-Quran. Disebutkan di dalam Al-Quran apabila memanggil Nabi Adam, maka Allah memanggil dengan namanya yang asli, ya Adam. Sedangkan Nabi kita apabila memanggil akan Allah, maka Nabi kita itu dipanggil dengan ya Rasul. Sebagaimana Allah berfirman di dalam Al-Quran, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Hai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan akan engkau. Sampaikanlah akan sesuatu ilaika yang diturunkan atas engkau. Dadak sebutkan ya Muhammad, dadak. Di dalam Al-Quran tidak ada disebutkan ya Muhammad, dadak. Ya ayyuhar rasul. Kenapa? Karena Allah memuliakan akan nama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam.
Kita pun memuliakan nama Nabi kita. Apabila ada seseorang memanggil nama Nabi kita di hadapan kita, di samping kita, cara mengagungkannya yaitu kita bersalawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu yang pertama. Wahada bi waqti inzalil wahyi, dan ini perkataan Allah, firman Allah yang ada di dalam Al-Quran pada waktu turunnya wahyu. Pada waktu turunnya wahyu, maka Allah memanggil Nabi kita ya ayyuhar rasul. Amma waqtal mukafahah, adapun Allah memanggil pada waktu mukafahah. Waktu mukafahah ini model semacam apa jurang tuh, semacam berhadapan lah, model semacam berhadapan dengan Allah langsung. Rasulullah berhadapan dengan Allah langsung. Ini apa jurang tuh, seperti aja, bukan semisal, bukan apa jurang tuh, bukan Allah berhadapan dengan Rasul, bukan cuman semisal, karena Allah Ta'ala itu bukan berbenda semacam kita, kawa berhadapan dah, karena Allah itu bukan berbenda, sedangkan Rasulullah itu adalah makhluk, itu berbenda, dan Allah Ta'ala tidak berbenda. Jadi seolah-olah berhadapan dengan Allah. Rasulullah itu maqala ta'ala, maka Allah berkata li nabiyina sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raj ya Muhammad sallallahu alaihi, maka berkata atau berfirman Allah kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam Mi'raj, ya Muhammad sallallahu alaihi, hai Muhammad, pintalah olehmu, niscaya engkau akan diberi. Ini ketika Nabi kita itu mukafahah, artinya semisal berhadapan langsung dengan Allah. Allah menyebut akan nama Nabi kita, sedangkan menurunkan wahyu Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah tidak pernah disebutkan nama Nabi kita ya ya Muhammad, dah pernah ya ayyuhar rasul. Jadi sudah dikatakan bahwa ini Allah tidak menyebut nama Nabi kita yang sebenarnya karena mengagungkan nama Nabi kita, karena memuliakan akan nama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa ammal jismu, adapun jisim, Allah memberikan kemuliaan pada benda, pada jisim. Fa iza da'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam syai'an fa ajaba huwa bi nafsihi inda anhu wa lam yaf'al atau wa lam yuf'al dzalika li sairil anbiya. Apabila meminta oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan sesuatu, maka Allah perkenankan binafsihi, dengan dirinya sendiri, akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Allah langsung memperkenankannya apabila Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam itu minta sesuatu. Walam yaf'al dzalika li sa'iril anbiya, dan tidak Allah perbuat yang demikian itu kepada sekalian nabi yang lain. Apabila nabi kita itu meminta, langsung Allah Subhanahu wa taala itu akan memberikan kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan nabi-nabi yang lain tidak pernah Allah memperbuat semacam Allah memperbuat kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa dzalika annahu sallallahu alaihi wasallam radda aina Qatadah ba'da anna sakhatat ila haddihi wa nahwu dzalika. Dan demikian itu bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meminta akan mata Qatadah. Qatadah ini salah satu sahabat Nabi.
meminta ia Nabi akan mata Qatadah sesudah bahwasanya mata Qatadah tersebut gugur ke pipinya. Maka Allah meminta saat itu mata itu diandak oleh Nabi kita langsung ke mata Qatadah, langsung berikit dan langsung sembuh. Nah, ini pemberian Allah yang tidak pernah diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Di dalam sejarah disebutkan bahwa Qatadah ini perang dengan orang-orang kafir bersama Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Saat itu mata Qatadah ini gugur, entah kenapa gugur, mungkin diserang oleh orang-orang kafir. Lalu mata Qatadah ini gugur, dilihat oleh Nabi, mata Qatadah itu gugur ke pipi, langsung diambil Nabi, dimasukkan Nabi langsung ke mata Qatadah, maka langsung berikit dan sembuh. Nah, ini pemberian Allah yang tidak pernah Allah memberi kepada nabi-nabi yang lain. Nah, ini namanya karamat jisim, karamat berupa benda yang diberikan oleh Allah kepada nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa ammal ata'u fa'atahu bila sualin. Adapun Allah memberikan kemuliaan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu adalah memberikan suatu pemberian. Maka Allah memberi akan suatu pemberian kepada Nabi bila sualin, tanpa meminta. Allah, Nabi kada meminta, sudah diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman di dalam Al-Quran, Inna a'tayna kal kautsar. Padahal sebelumnya Rasulullah kada pernah meminta Kautsar ini, tapi Allah memberi. Inna a'tayna kal kautsar. Sesungguhnya kami berikan kepada engkau hai Muhammad al-Kautsar, al-Kautsar akan telaga Kautsar atau sungai Kautsar. Oleh ulama khilafiyah tentang masalah Kautsar ini, artinya beda pandangan tentang masalah Kautsar ini. Ada yang mengatakan Kautsar ini adalah sungai di dalam surga, ada yang mengatakan Kautsar ini adalah telaga yang dimiliki oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa qala, dan Allah berfirman, wala saufa yu'ti rabbuka fatallah. Wala saufa yu'tika rabbuka fatallah. Dan selagi kami berikan, dan selagi Allah dan selagi memberikan akan engkau oleh Tuhan engkau, fatarda, maka engkau reda, karena banyak pemberian Allah tanpa dipinta oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nanti pada hari kiamat. Wa ammal ata'u fa'aqa'u bisla su'alin wa ammal khata'u fadzakkara al-afwa qabla zanbihi haitsu qala afallahu anka. Adapun kemuliaan yang ketiga Allah berikan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu adalah suatu kesalahan. Fadzakkara al-afwa, maka Allah menyebut al-afwa akan kemaafan. Kesalahan dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini adalah satu kemuliaan yang diberikan oleh Allah. Qabla zanbihi, sebelum Nabi kita itu melakukan dosa. Padahal Nabi kita itu kada pernah melakukan dosa, cuman ada melakukan hal yang bukan afdal dan bukan aula, cuman itu aja kesalahan Nabi. Kesalahan Nabi cuman itu aja. Ada sebahagian suatu pekerjaan yang ada afdal dan ada yang bukan afdal. Ada kesalahan Nabi yang tidak melakukan afdal, yang bukan afdal yang dilakukan Nabi. Artinya kayak ini, kesalahan yang dimiliki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bukan mengandung dosa, tapi kesalahan kurang afdal saja. Misalnya ini baik, ini yang terbaik. Ada sebahagian pekerjaan Nabi itu yang baik saja, bukan yang terbaik. Itu pun diafwakan oleh Allah, artinya dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Qala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afallahu anka." Telah memaafkan oleh Allah anka daripada engkau. Nah, ini keterangannya. Wa ma waqa'a minka min tarkil afdali wal ula. Yang dimaksud afallahu anka ini Allah memaafkan daripada engkau, yaitu sesuatu yang terjadi yang dilakukan oleh Rasulullah SAW meninggalkan yang lebih afdal dan meninggalkan yang lebih aula. Kalau kita bahasakan dengan bahasa kita, yang baik dan yang terbaik. Ada sebahagian pekerjaan Nabi yang dilakukan Nabi itu hanya yang baik, bukan yang terbaik. Itu pun dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal Nabi kita itu melakukan hanya memberi contoh kepada kita. Ini yang baik, ini yang terbaik, itu memberi contoh aja lawan kita. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa ammar rida falam yarud alaihi fidyatahu wala sadaqatahu wala nafaqatahu kama raddaha ala sa'iril anbiya. Adapun rida yang kelima, Allah memberikan kemuliaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah rida. Malam yarud alaihi fidyatahu, maka tidak menolak oleh Allah Subhanahu wa taala atasnya Nabi fidyatahu akan fidyah. Allah tidak menolak atasnya Nabi akan fidyah, wala sadaqatahu, dan tidak menolak akan sedekah, dan tidak menolak akan nafkah, sebagaimana Allah menolak akan fidyah, sedekah dan nafkah atas sekalian para anbiya wal mursalin. Allah Subhanahu wa taala itu ridha dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah itu bayar fidyah, Allah tidak menolak. Apabila memberikan sedekah, maka sedekah tidak ditolak oleh Allah. Pemberian nafkah itu pun juga tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan nabi-nabi yang lain itu ada sebahagian fidyahnya ditolak, sedekahnya ditolak, nafkahnya ditolak. Jadi beda Allah memberikan kepada Nabi dengan nabi-nabi yang lain. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhaha an ummatihi. Maka sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah dia melakukan berkurban. Pernah Nabi kita itu berkurban an ummatihi. Dia berkata, ini kurbanku gasan umat. Nabi kita berkurban, niat sijin, aku berkurban ini gasan umatku bertaan. Itu pernah melakukan. Oleh karena Allah Subhanahu wa taala ridha, maka kurbannya Nabi pun diterima oleh Allah. Wa kaffara an ummatihi bisababil jima'i fi Ramadan, dan bayar kifarat ya Nabi an ummatihi daripada umatnya bisababil jima'i dengan sebab jima fi Ramadan pada bulan Ramadan. Diceritakan di zaman Nabi ada seseorang daripada umatnya Nabi. Dia bersetubuh suami istri di siang hari di bulan Ramadan. Datang dia, disuruh Nabi untuk bayar kifarat. Sementara umatnya Nabi yang datang kepada Nabi tersebut orangnya tidak mampu. Jangankan membayar kifarat, makan sehari-hari saja ada mampu. Akhirnya Nabi kita mengambil kurma dan membayarkan akan kifarat tersebut untuk umatnya yang datang tadi, karena sebab dia berjimat di siang hari. Itu pun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Rasulullah adalah orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Wal maqalatu tasi'atu an Abdullah ibni Umar ibni As radhiyallahu anhuma, ay an Abdullah wa an Umar.
Makalah yang ke-9 daripada Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhuma. Mudahan Allah meridai keduanya. Padahal di sini disebutkan 3 orang, kenapa 2 aja? Karena As ini bukan agama Islam. Kadaba agama Islam As ini kutan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini ada bisi anak namanya Abdullah. Makanya di sini disebutkan radhiyallahu anhuma aja. Seharusnya radhiyallahu anhum, yang seandainya As itu adalah orang Islam. Oleh karena orang bukan orang Islam, maka disebutkan di sini radhiyallahu anhum. Nah, ujar Sayyidina Abdullah, khamsun man kunna ijtama'ina fihi sa'ada fid dunya wal akhirah. 5, ujar Abdullah. Man kunna, siapa yang memiliki sekalian yang 5 itu, sa'ada fid dunya wal akhirah, niscaya dia akan mendapatkan keberuntungan di dunia dan mendapatkan keberuntungan di akhirat. Ujar Sayyidina Abdullah, siapa mengamalkan yang 5 ini nah, orang itu pasti kena beruntung di dunia, beruntung di akhirat. Mudahan kita kawa mengamalkan, karena amalan ini mudah benar, memang sudah ada sebahagian yang sudah kita amalkan, ada sebagian yang 5 hal ini yang sudah kawa kita mengamalkan. Awaluha, yang pertama kata Sayyidina Abdullah, ayyazkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Pertama kata Sayyidina Abdullah, orang itu akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat, yaitu adalah menyebut akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pada satu waktu dan waktu yang lain. Artinya sering baca zikir la ilaha illallah. Itu yang pertama kata Sayyidina Abdullah. Siapa hendak untung dunia akhirat, ujar Sayyidina Abdullah, pertama orangnya itu katujuh berzikir. Kada apa-apa juga kita kadang-kadang berabah hendak kuring ambil tasbih berzikir dulu 100. Bangun guring sembahyang sunat, zikir kita 100. Kita istiqamahkan bacaan zikir ini sehari-hari. Kenapa? Agar kita mendapat keberuntungan di dunia dan di akhirat, sebagaimana yang dikatakan oleh Sayyidina Abdullah. Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi bersabda, aksiru zikrallahi azza wa jalla ala kulli halin. Perbanyaklah oleh kalian, kata Rasulullah, akan mengingat Allah ala kulli hal, atas setiap keadaan. Atas setiap keadaan. Karena yang namanya zikir itu bukan hanya dibatasi dengan ucapan la ilaha illallah, bukan. Fa innahu laisa amalun ahabba ilallah wala anjali abdihi min kulli sayi'atin fid dunya wal akhirah min zikrillah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya tiada amalan yang paling dicintai Allah melainkan zikir. Tiada yang paling melepaskan bagi sehamba daripada keburukan melainkan zikir. Ujar Nabi ini, mun hendak kita selamat dunia akhirat daripada keburukan yang kita gawi di dunia, maka kita banyak zikir. Mun hendak kita dicintai Allah, maka hendaklah kita zikir. Nah, inilah yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu yang pertama. Pertama, mun hendak dapat keuntungan, yaitu kita berzikir lawan Tuhan. Kemudian yang kedua, wa idzab tuliya bi baliyatin qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Ujar Sayyidina Abdullah, siapa ingin mendapatkan keberuntungan apabila dia ditimpa dengan suatu bala, maka berkata ia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini sudah kita lakukan, cuman sapanggal aja kita menggawilah, hanya sampai inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Padahal masih ada sambungannya apa? Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, jadi kita tambah nih, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, jadi apabila kita ditimpakan suatu bala, maka hendaklah kita amalkan ini. Siapa yang mengamalkan terus menerus, maka niscaya dia akan mendapatkan keberuntungan di dunia dan keberuntungan di akhirat, kata Sayyidina Abdullah. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la taksirul kalama bi ghairi zikrillah fa inna kasaratal kalam bi ghairi zikrillah kaswatul qalbi wa inna ab'adan nasi minallah al qalbul qasi. Yang artinya, janganlah kalian perbanyak ucapan yang selain daripada zikir. Artinya di sini kita dilarang oleh Rasulullah banyak berpandir, lebih banyak berpandir daripada kita berzikir. Nah, ini dilarang oleh Rasulullah. Janganlah kalian banyak ucapan selain daripada berzikir. Maka sesungguhnya orang yang banyak bicara tanpa zikir itu akan mengeraskan hati. Banyak berpandir daripada berzikir itu mengakibatkan hati kita keras. Hati keras ini sulit untuk menangiskan mata kita dan sulit untuk mendapatkan kesedihan. Orang dapat musibah ada rasa sedih. Kenapa? Karena kiswatul qalbi. Karena hati kita itu gersang, hati kita keras. Ada saudara kita mendapat musibah, hati kita ada sedih. Ini tanda toh kiswatul qalbi hati kita. Ada mendengar atau membaca ayat-ayat Al-Quran yang mengandung azab, hati kita apa? Mata kita ada mengeluarkan air mata. Kenapa? Karena kiswatul qalbi. Hati kita itu gersang. Nah, itu akibatnya. Akibat apa ya kiswatul qalbi tadi? Akibat kita banyak berpandir. Wa inna ab'adan nasi minallah al-qalbul qasi. Sesungguhnya sepaling jauh manusia dari Allah al-qalbul qasi, yaitu adalah hatinya nang gersang, hatinya nang keras hati. Dan jadi keras hati itu jauh daripada Allah, jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini bisa kita lihat, artinya kayak ini maksud ulun. Kita mau uji hati kita nih, kita uji hati kita nih. Hati kita ini selama ini lembutkah atau keraskah? Kita lihat ketika mendapat musibah ada seorang ulama yang meninggal. Kalau hati kita biasa-biasa saja, tidak ada timbul rasa sedih, nah berarti hati kita tuh gersang ngarannya. Tapi kalau umpamanya kita mendengar ada ulama meninggal dunia, hati kita sedih mendengar, bahkan sampai mengeluarkan air mata kita. Kenapa? Rasa kehilangan. Berarti hatinya tuh lembut. Karena ilmu ini dipakai untuk diri sendiri, bukan untuk mendeteksi orang lain lah. Maksud untuk itu kan kayaknya nih, kalau kita mengikuti hati kita, jangan kita mengikuti orang, jangan. Itu tak salah tuh, ilmu nang tak kasabalah ngarannya. Nah gitu ngarannya nang ilmu tak kasabalah itu. Kita melihat ada orang umpamanya keluarganya meninggal dunia, ada tak kelihatan sedih.
kita sambat ini namanya mendeteksi orang lain ngarannya ada boleh kayak itu kita menyakawa kita hindari semacam itu. Jadi ilmu ini kita pakai untuk diri kita sendiri, maitihi diri kita sendiri. Nah hadirin rahimakumullah, kada kawajo kita berikanlah baik taruh sajalah. Kemudian kata Sayyidina Abdullah yang ketiga, wa iza utiya ni'matan qala alhamdulillahi rabbil alamin syukran li ni'mah. Seseorang itu akan mendapat keberuntungan di dunia dan di akhirat. Yang ketiga adalah apabila diberikan ia akan satu nikmat, maka dia mengata alhamdulillah. Maka dia mengata alhamdulillah. Waktu kita makan, habis makan timbul rasa kenyang, itu kan nikmat toh. Lalu kita mengucap alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini adalah satu amalan yang memang sudah sebahagian kita mengamalkan. Yang mana apabila seseorang itu istiqamah akan mengamalkannya, maka Allah akan memberi semacam apa yang dikatakan oleh Sayyidina Abdullah tadi, yaitu mendapatkan keberuntungan dunia dan mendapatkan keberuntungan akhirat. Syukran li ni'mah, karena syukur bagi nikmat pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini namanya syukur bil lisan ngarannya. Syukur bil lisan. Nah, hadirin rahimakumullah. An Samrat ibn Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbul kalam ilallah arbaun. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ucapan yang paling disenangi Allah itu ada 4. Ujar Nabi nih, 4 macam yang paling dikatujuin Allah. Yang pertama adalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 4 macam ini yang paling diketujui oleh Allah. Apabila kita mengamalkan akan ratibul hadat, ini sudah kita amalkan. Setiap malam kita mengamalkan ratibul hadat. Jadi sebenarnya kalau kita mau mengamalkan ratibul hadat, itu banyak amalan-amalan yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak yang kawat amalkan kita. Tapi sebaliknya apabila kita kau mengamalkan ratibul hadat itu setiap malam, berarti kita banyak ketinggalan amalan-amalan yang dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi yang paling bagus itu ratibul hadat itu jangan ditinggal kita membacanya setiap malam. Habis isya kita istiqamah akan baca ratibul hadat. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Tidak mengapa akan engkau bi ayyihinna dengan kalimah-kalimah bada'ta engkau mulai. Maksudnya perkataan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini 4 kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar boleh saja kita susun itu dengan berbeda-beda. Kita awali dengan Allahu akbar kah, hanya subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah boleh saja. Atau umpamanya kita mulai la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah boleh saja. Nah, ini yang dimaksud la yadurruka bi ayyihinna bada'ta tadi. Terserah saja. Terserah. Jadi ini termasuk amalan yang kita baca setiap habis sembahyang. Subhanallah kita baca 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Bahkan itu disebutkan di dalam sebuah kitab apabila kita kawa istiqamah mengamalkan yang 3 hal itu nah. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, Allahu akbar ditambah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa alhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sangat berpeluang besar dia mati dalam keadaan beriman. Maka itu yang penting benar hidupnya kita.
Meskipun kita umpamanya di waktu hidup hanya sedikit punya amalan, tapi matinya husnul khatimah, ini yang lebih beruntung daripada orang itu beramaliyah banyak di saat di dunia, tapi matinya seolah khatimah. Nang bagus sedikit amalan tapi husnul khatimah, dibandingkan orang itu banyak amalan tapi matinya seolah khatimah. Nah, jadi kita ulun berharap lawan pian bertaan dan juga mudahan ulun tahu istiqamah juga. Jangan sampai kita tinggal amalan sehabis kita sembahyang itu nang 3 macam tadi. Subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, dan Allahu akbar, dan kita sambung menyempurnakan supaya jumlahnya 100. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jangan kita tinggalkan. Itu adalah amalan supaya kita mati husnul khatimah. Nah, hadirin rahimakumullah, akhrajahu muslimun wan nasa'i. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatkan akan sebuah hadis annahu sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qulu la ilaha illallah wallahu akbar wa qulu subhanallah walhamdulillah wa qulu tabarakallah fa innahunna khamsun la ya'diluhunna syai'un. Ujar Nabi yang artinya, katakanlah oleh kalian, artinya amalakanlah oleh kalian la ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian amalkanlah oleh kalian subhanallah walhamdulillah. Kemudian amalkanlah oleh kalian tabarakallah. Fa innahunna, maka sesungguhnya kalimat-kalimat yang 5 tersebut la ya'diluhunna syai'un, tidak ada perbandingannya oleh sesuatu. Kada ada bandingannya lagi selain daripada 5 hal tadi, pemberian dari Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari kiamat. Nah, hadirin rahimahumullah, inilah bahagian yang ketiga yang dikatakan oleh Sayyidina Abdullah, orang itu akan mendapatkan keberuntungan di dunia dan mendapatkan keberuntungan di akhirat. Nah, kemudian selanjutnya wallahu a'lam bishawab. Mungkin sampai di sini ulun menyampaikan. Mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma qad salamata wa sihata alaina wa man hadarana wa man gadana wa nabirkan hujjati wa hujjati wa musafiyan fil barri wal bahri minal muslimin wa fil mata'imin wa ansurna ala qawmil kafirin. Allahumma habib ilaina iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrihna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna ya Allah minal rasyidin. Allahumma qina azab sayyi'ina tumatul ibadah wa marzuqna al-jannata bighayri hisab. Allahumma ujana kama adam tanafar bin ilaihi. Allahumma aftah alaina fatala rabbina waj'alna ya Allah minal ulama ila amilin wa hidina ila tariqil mustaqim. Allahumma kharijna min dhulumatil wahmi wa akhrijna bin nuril fahmi waftah alaina hikmata wa ansur alaina min hadhihi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim lana bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina muqtamu bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di safa'an wa sambihi jabiyadah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.